bermanfaat. Cukup. Sekian dan terima kasih. Oke bro, ini noken baru. Ini yang bekasnya udah habis ini. Ini udah habis. Ini tato. Ini yang baru, ganti ini kaki sepi. Oke, kita memasang noken as full diesel. Kita jelaskan dulu sini. Ini noken as yang baru. Kasih tahu. Ini yang bekas. Ini yang beda ya. Ini kan habis ini kan habis. Loh, ini kan ya satu ya, berontok ya. Ini yang baru masih tinggi nih, udah pendek ini harus ganti. Ini yang baru kita pasang bro. Ini yang baru kita pasang dulu. Ini kasih ya, kita tinggal pasang. Susah ya bro. Ini nggak bongkar mesin masalahnya bro, ini langsung masang dari bawah ini masuknya susah. Udah masuk bro. Kita paskan bautnya. Oke, udah kita lanjut ini baut pasang. Baut 12 bro. Kenapa kok ini ya bro ya, langsung tahu ganti noken padahal nggak nurun mesin gitu. Ini saya kasih tahu. Ini kamu lihat ini apa, napur bospom itu udah satu lebih ini bahkan malah dua ini, dari nyampe dua ini ya. Ini pengaruhnya sama noken, timing noken ini kalau digas untuk standar tuh mesin nggak ada tenaganya sama sekali, suaranya kurang galak gitu, kurang kreng. Makanya noken itu habis. Pakai kunci shock 12, kita kencengin dulu. Agak susah ya bro. Nah, tempatnya ribet. Ini cuma ganti noken as aja, tapi harus bongkar semua. Silinder kop bongkar, pompa oli bongkar, ini dek depan bongkar. Nah, ini kencengin secukupnya aja, kira-kira pakai feeling. Cukup. Nah, coba puter, ganteng, udah masuk. Oke, nanti dilanjut pasang. Susahnya bro, pasang ini bro, pompa oli. Oke, kita memasang pompa oli full diesel PS 100. Ini kita lem dulu, tipis-tipis saja, yang penting rata, gak apa-apa. Kita lem. Bermanfaat video ini bro, cara mengetahui noken telah habis tanpa membongkar mesin. Itu tadi caranya seperti itu. Ini kita lanjut pasang pompa oli. Oke, ini udah. Ini mana ini
lubangnya ini. Oke bro, semoga video ini bermanfaat. Cukup sekian dan terima kasih.